Hello. Mawar Marim si ka lo mawk sal, Pu Thawng ka si. Tuni cu hi, mizan ih hlinghnin mi kha update kan tum ding, a cang thei tawk update kan tum ding. Ih mizan, ni 28 March thla 2025 sun hnu, nai 11, nai 12 le, minit 50 le tiah hling a nin ih kan thei cio ko kha. Richter scale 7.7, magnitude 7.7 a si ih a rak nasa zet cu khuitawk a hnin ti le cu Mandalay saklam, Mandalay nisuahnak saklam, kilo 20 a peng zawng cun peng 12 khatawk ihsin, sinṭha a si khatin a va hnin ta ih, Kawlram, Sagaing Taing, Mandalay Taing, Magway Taing le Naypyidaw tiang a thleng, Rangoon lam khal a thleng ih Rangoon lam cu cutluk in a na lo. Ih kan him, ziang khal lo le tu tiang kan theih ban cin ahcun, Chin mi kan him hrih, Falam mi tla kan him, Pathian kan thangṭhat si. Cule tu tiangah Kawlram sungah a thimi hi, 144 tiah sin an lang phot ih, asinain a tam ding. Inn a cimmi pawl ih a sung ih a ruak, mithi kha sin lak a theih hrih lo. Mandalay a si le cu Mandalay kan zoh a si le, 58 lan ti vek hrawng, 78 lan ti vek hrawng kha a lamzin pumpulum in a set deuh thaw si. Curuangah khan mithi hi a pung lai ding. Tuah hin a hliam hi 700 leng a si zo ti kha Kawlram ih thu an than thei tawk suah a si. Himi hi Kawlram lawng si loin Thailand, Bangkok tiangah a van hnin ban ih, Bangkok tla kha news hi kan zoh, kan hmuh cio bangin inn sak rero laimi tla kha a cim ih, cumi ah khan minung hi tuzing, tu rori an news ka ngai ih, tu rori tiang an a thimi cu pasarih a si ih, asinain khami inn a cimmi a sungah khin minung 80 kha, sihin ei ahcun minung 80 kha theih lo, an tadin kha theih nawn lo a si. Cumi hnakin zaleng kha a si ding ti kha an zum, anmah, Thai media pawl rel dan a si le cu khami a cimmi inn an sak reromi a sungah khan a luktama kha zaleng an rak um ih, khami pawl kha pakhat hman an contact thei lo ti a si. Curuangah mithi kha an tam bet ding ti kha an zum Thailand ah tla. Cun kan zoh vekin Thailand ih Bangkok khuasung ih, takeh innsang pipi pawl ih a tlun ih, swimming pool an tuahmi sin tidai, a va pet ti vek pawl kha kan hmu ih a rapthlak nasa. Himi hi, kum 100, himi Kawlram ah a luancia zomi kum 100 hrawngah khan hi vek hi veikhat a um dah ih, cuti cu a si, kum 100 hnuah veikhat a rak um salmi ti a si ih, a rak nasa tuk. Cumi hi, tu no sung latest, thu kan don theimi ahcun minung kha a thimi kha sazin ah 144 a si. A hliam kha 700 leng a si ih, asinain hihi cu a mal tuk lai. Hi hnakin sazin kha a tam lai ding. Cun kan hmuh vekin Mandalay ih Sky Condo tla kha ṭhat 11 a si ih, lei sungah a pil ih ṭhat sarih lawng a lang ih, lei sungah khan ṭhat li a pil ti a si ih, tangta lam pawl ih, tangta hi a um pawl kha cu lei sungah an pil ih, kan sim ahcun an zate an thi ṭheh ko ding. Innsungsang paziat an um ti cu khatawk ah a rung lang leh mai ding. Cutukin kan ram ah hin harsatnak kan rak tongmi a si. Cumi ah, Naypyidaw ram tla kha a siat nasa zet ih, a siat nasa bik cu Naypyidaw khuasung, cule Mandalay khuasung, cule Sagaing, cule Sagaing Taing, Sagaing le Mandalay karlak ih Inwatara kha a hlun kha a siat thluh ve ih, cun an CD pathu pawl tla tampi a siatmi a um ih, sazin kha a tihcian a rung lang vivo lai ding neta, cucu kan run update tum vivo ding ih, tuni tiang kan theihmi ahcun cu vial a si ih, Chinmi himi ruangah a thi kan thei hrih lo. Kan him hrih, Rangoon khal seh, Naypyidaw lam Mandalay kha khal sisehla, a um tla an um men ding nain tu tiangah sazin kha a lang hrih lo ruangah Chinmi Pathian in in kilhim hrih si timi kha a hmaisa ah, theihter ka duh a si. Aw si, cun himi thu ah ramleng ihsin bomnak le ramsung ihsin bomnak pek a theih tin kha Kawlram hotu Pu Min Aung Hlaing khan a sim zo ih, mipi lam ihsin a bawm duhtu a um a si le tla bawm theih ringring a si ih, cun ramleng ihsin tla khuikhui ihsin khal bomnak cu kan rak lekkhan zo ti kha a sim ruangah hin tuah hin a hmaisa bik ah UN Secretary khan Guterres khan UN ih himi kiangnai ummi UN palai pawl le UN zung pawl ih an hnaṭuannak pawl kha Kawlram ah thun lut in tu hi nasa zet in UN in bomnak an pek thok ding. Cun a pahnihnak ah Russia, Russian bomnak a pe ding ih Russia tamra Putin khal in, Kawlram ah riahsiatpi thu tla ca rak kuat zo ih, cun India tla in an bawm ding India Vuancichuk Narendra Modi khal in riahsiatpi thu a rel ih, cumi hnuah bawmnak a cang thei tawk pek ding ti thu kha a rak rel. Cun ASEAN pawlkom ih himi lam tabawa bi an ri harsat ton tik ih bawmnak rak pe ṭheutu department kha bawmnak pe ding ti kha si. Cu lawng hman si loin kan rin lopi kan ti ding maw? Pu Trump, US cozah khal in, Pu Trump rori khal in, himi Kawlram, himi tabawa bi an ri an tonmi parah kan riahsia ih bawmnak kan pe ding ti kha a sim zo. Cuvek pawl cu tu tiang ih rampi cang pawl ih Kawlram par ih sitana an thinlung thiangte bawmnak an pek tummi thu kha kan don theimi cu a si ih, a dang tla rung um vivo lai dingah khan kan zum. Cu a si ih, kanmah tla pawlkom, kawhhran zawng in si maw, a pawlkom zawng in si maw, bawmnak kan pek theimi a um a si le cu bawmnak pek ding kha zuam cio uh sila timi kha hi hmun ah hin than ka duh ve ih, hi vek caan ah hin humanitarian mindset kan ti ih, luta a chinchin sana ṭhoṭha hmuh timi minung lala duhdawt lainat awknak timi thinlung hi tuvek caan ah hin a lang dingmi a si. Cun a bik a hleice in kannih cu Khristian kan si ih, zumtu tla kan si ruangah tuvek caan ah hin zumtu lungput, zumtu duhdawtnak, zumtu kan Khrih Jesuh in sim tami duhdawtnak kha tuvek caan ah hin a rung lang dingmi a si ruangah khan, Khristian pawlkom zawng khal in siseh, cun mah bulpak zawng khal in siseh, NGO zawng khal in siseh, bu tete din in khal siseh, bawmnak kha khuikip ah khan pek thei ringring a si thlang timi kha kan timtuah cio pei uh. Na neih sunmi te, tampi na nei lo khal le na neih sun fanghnih khat te khan tuiṭum ih thi le hlawh a tuar, innsang le harsat, kutbul kebul, mitdel tampi an rak suak ti si. Mandalay ah tla cun a rapthlak zet. Mandalay sizung tla cu mina in a khat ih kutbul kebul ti vek men kha cu an zoh man lo ti si. Cu hnakin emergency sawn lu lam thluak lam a thi ding ih a ra thleng pawl kha usa pek an si ih sizung pawl kha a zaten mina a khat ih cuticun a um. Curuangah hivek lam khal ih thiamnak a neitu nan rak um a si le khavek ah tla khan volunteer in bawmnak kha tuah uh si timi tla kha hitawk hmun in My World My Dream sin ka lo dil phah duh ih minung hi duhdawt uh si. Kanmah vek minung a bik takin ram khat um kan si ih, tidai khat inmi kan si, ram khat um kan si, rawl phun khat eimi kan si. Himi ram sungah hi um tlangmi kan si ruangah unau za kan si timi kha lungput nei in bawmnak kha pe tum uh si timi kha hi hmun ihsin lo theihter sal ve ka